Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Azilongo anga, pali matemberero ena amene akuvumbuluka kuchokeranso m'madandaulo amene atipeza kuchokeranso kwa mulongo wina. Pa mndandanda wa ana amene ali nawo, pali mwana wina amene anakanidwa ndi kutayidwa, ndipo mwanayi sanakule ndi mayi mpaka zaka 20. Pamene akukakumana, mwana uja anatulutsa mawu kumeneko kuti, "Inuyo si mayi anganso. Munali kuti kuchoka pa zaka 3 mpaka kuzafika zaka 20 ine osakudziwani kuti amayi anga mulipo, koma mulipo?" Zimenezi mwanayi anakalankhula atakakumana nawo anthu ena, atamuwuza kuti, "Ife timadziwa kumene kuli mayi ako ndipo tingakulondolere." Pa zaka 20 anakakumanadi, koma pochoka pa tsiku lokumana, mwanayi adalankhula mawu kuti, "Inuyo sindinu mayi anganso, chifukwa zaka 20 mulipo nkundilekerera." Ndipo kuchokera nthawi imene anati, "Inu si mayi anganso," anatanthauza zomwezo, salankhulana ndi amayiwa. Nkhani iyi sikupita kozama kwenikweni pa nkhani yakukanidwa, chifukwa kukanidwa ndikosiyana ndi kuchotsa mimba. Koma ndimati ndinene kuti ana amene tili nawo kapena mgwirizano wa anthu amene tili nawo wotikhuza, timafunikanso tiwunikire kuti tinasiyana bwanji ndi abale athu. Nanga ndani amene tinasiyana naye koma titalankhulana mawu, kapena iyeyo okutemberera, kapena iyeyo okunyanyala, kukunyanyalira? Nkhani imeneyi, awa ananyanyaliridwa mwana, ndipo mwana ndi amene wanyanyala kuti, "Inu samayi yanganso, kundisiya zaka 3 mpaka zaka 20." Lero mayiyu sikuti zinthu zikuyenda kwenikweni, maka akamaperekanso malipoti ana ena amene ali nawo pamodzi. Nkhani ndi yayikulu kwambiri. Ndimafuna ndingopezerapo mwayi kuti kuchoka monyanyalitsana kuli chimodzimodzinso ngongole zoyiwalika. Ambiri munatenga ndalamanso za anthu zimene zidakuyikani pa temberero, koma simunabweze. Muziganizire ndi kuzikumbukira. Ngakhale ngongolezi nzazikulu zosalingana nkupeza kwanu, koma ndifotokozereni abale mwapadera amene muli ndi ngongole zosabweza, munayiwala basi, nawonso okuyitanitsani anangosiya kaye kuti nanga mpaka akupheni. Ndipo ena mukugwiritsa ntchito kuzemba, munachoka dera limenelo, mumakhala dera lina mutatenga ndalama za anthu. Ndalama ya munthu imabweretsanso matemberero. Sakumva munthu. Ngongole ndi temberero limene mumazitengera, chifukwa Baibulo limati oyipa amangongola osabweza. Sakumva munthu. Oyipa amangongola osabweza. Kodi ndi Miyambo akunena nkhani imeneyo? Kalikumbukira vesa, nyamata, munditumizira. Oyipa amangongola koma osabweza. Tsono ngati munangongola, mukuyenda mtemberero lakuyipa kwakusabweza ngongole. Tiyeni tikumbukire anzathu amene anatithandiza ngati njira imodzi ya deliverance. Achemwali, mukumbukire bwino, mwana uyu akufunika muyesese mpaka mupeze njira yoti muyambe kulankhulana naye, mupeze nthumwi zabwino zompepesa kuti akumbukire. Ndikukuyikani kumtima kwanu ngati munthu wopanda nanu mangawa. Buku la la Mateyu chapter number 7 ndi 6 amafotokozera za kukatula kaye mtulo pa guwa, kuthetsa kaye mangawa, nkumapita bwino pa guwa. Muli ni mangawa anji? Chemwaliwa ali ni ngawa ndi mwana, akuti adantaya 3 years, kuzakumana pa 20 ndi adanyanyala. Nanga ino munakodwa pati pakungongola zinthu za anthu? Kodi mdabweza? Inuyo sakukudandaulani. Nanga ena a inu munataya wana, mudachotsa pathupi, mukukumbukira kuti limene lijanso likhoza kukhala cause ya temberero pa moyo wanu? Ma abortion mdachita aja, mitayo mudataya ija ndi matembereronso. Ndingofunsa funso pano: where is your firstborn? Where is your firstborn? Where is your firstborn? Pamene mukupemphereretsa matemberero achimwene kuti mumasuke, where is your firstborn? Pamene mukulakalaka bizinesi zitayenda bwino, where is your firstborn? Pamene mukulakalaka kuti mukalandira ndalama idzigwira ntchito yake moyenerera, osati mwa matemberero mmene zikukhaliramo, pa 1 pa 2 ndalama yatha, zoona zimenezo? Pamene mukufuna kumasuka ku mavuto amenewa, where is your firstborn? Apa banja, pamene mukufuna restoration ya mayendedwe abwino a banja molingana ndi mmene mwadandaulira, zaonekadi kuti mmatemberero banja likhoza kuyenda bwino kudzera mukuchoka kwa matembererowa. Koma kodi where is your firstborn? Mumalandira ndalama ndipo ndalamazo sizigwira ntchito yake bwino. Inde, Ambuyetu amasula mpemphero. Ine tundatsimikizika mtima chifukwa ndikupemphera kwa Mulungu oti alipo, ndipo palibe ngakhale dzina limodzi limene silimasuka kutemberero. Mulungu achita, azichita pa nthawi yake iyeyo akakonda. Koma ine ndikungopempha changu cha kwa Mulungu kuti atipulumutse msanga. Davide anati, "Ndipulumutseni, pakuti madzi afikira moyo mwanga." Ambiri ali kumira ndipo zili kukhosi lero, za ngongole, za matenda, zakusokonezeka kwa ana, kulephera kupeza mabanja. Madzi afika moyo mwanga, afikira kukhosi. Wena atikungotha wiki ino completely akumira, ena kungotha wiki ino asadalandire mayankho, completely iwowo basi athera pamenepo, ali pa nkhawa. Ena apenga kumene. Davide akuti, "Madzi afikira moyo mwanga." Koma ine ndikuti pamene tikupempherera matembererowa, gawo ili mulione bwino, ndi funso lophweka la Chingerezi: where is your firstborn? Simukuganiza kuti mukutembereredwa chifukwa cha mtayo ujawo mudapanga uja, ka abortion muli ku sekondale? Temberero likulondola mpaka na lero chifukwa mwazi wosachimwa ukufuula ma septic tank a banja la mtsogolo. Mwazi wosachimwa ukufuula m'mapanga, mtchire, m'minyala, m'nkhalango, m'masamba, m'misinje, mzipinda. Where is your firstborn? Tikuti tipempherere matemberero pano ndipo matemberero achoka, koma where is your firstborn? Chiyemwaliwa angakhale struggled, kumavutika chifukwa chakusemphana ndi mwana wawo amene anangontaya koma ndi wamoyo. Iwowa anatayika pa zifukwa zimene afotokoza, koma mwanayi sikuti adantaya mchimbuzi ayi, wakula, kungoti waleredwa ndi anthu ooneka ngati anangotola. Mmene wazindikira kuti amayi anga alipo, anakhumudwa atakaona thanzi, atakaona u beauty wa mayi ake, atakaona uchintcha bwino kwa mayi ake, mphamvu za mayi ake, kasukulu ka mayi ake, kulimbika kwa mayi ake. Iye adaona kuti ndazunzika dala, ndipo inu tsopano samayi yanganso. Kodi amene anakupangani abandon ngati chemwali yangawa mulipo angati? Amene munabanidwa mulipo angati? Komanso tumusayiwale kuti pali kautumiki kobana vana. Nkhani zosausatu zimenezi. Bwino tu bwino umeneku nkuchikhadabo chalowa kuchala, utumiki wobana vana. Ena mukufuna mapemphero, koma chikhalireni mwabana vana mwa njira yopembeza zipembedzo za mafano zachikunja, mutawukira Mulungu pa ndondomeko za mabanidwe amene anawa akadakhala kuti muli nawo. Kodi ndani anakubandani, anakupangani abandon? Nanga inuyo munampanga abandon nda? Ngakhale lero mukufuna kumasulidwa kumatemberero, koma pena pake munthu akuvutika. Mwana wanu munalephera kumkhululukira, akazi anu mudalephera kuwakhululukira pa zifukwa zosadziwika bwino. Ena mukufuula mfuwa kuti Mulungu akumasuleni kumatemberero, koma muli kumitala. Akazi muli nawo sajawa ayi, akulira yaya uko, akukumbukira nthawi ya chikondi chake, akukumbukira mafoni munkayimba waja, akukumbukira chimwemwe munkaseka chija. Kunangoti zi, mutapeza bwenzi lina, Judi. Muli kwa Judi, koma mukufuna mumasuke kumatemberero. Zinthu zina ndi zokonzeka ndi ndondomeko zimene ife tingachite. Tiyeni tibwerere ku original banja, tibwerere koyenerera. Munambananda ena, azilamu anu munawabana, munalephera kukaona matenda mpaka na tsiku lomwalira bwenzi lanu inu kunalibe. Amakulilirani bwenzi lanu, kulira misozi, kulirira bwenzi lake, amakumbukira zabwino zimene munkamuchitira, koma lero adamwalira inu kulibe. Pa zifukwa za mkwiyo anapita akulira, "Rose, Rose, my dear Rose, my dear." Anapita akulirira, "Jime, my dear Jime, my sweet Jime, my everything." Kupita ndithu, inu muli kumeneko sangalala, ena muli kunja munango achita abandon. Azimayi kuno kumudzi akuvutika kunzala wa ingwe uko, alilirire, akulirira kunzala wa ingwe, nirani kunzala wa ingwe, akulira. Vanthu ali mchiputula mumchenga koma otuwa, akulirira chithandizo chanu. Ata ali uko kumusi kwa Rumphi mpaka kumtunda kwa Chitipa, akulira mchichinyiha, kulirira kuma kulirira mchichinyiha, kukulilirani. Inu muli phee ku Joni, mukudya zokoma, mukuwala mmavidiyo lokho, kumationesa zokoma za kwa mzungu amene adakulembani ntchito. Matemberero ena mukumbukira amene munawapanga abandon. Chemwali yangawa ndikualimbikitsa kuti abwererane pa ubwenzi ndi mwana wawo amene anabereka okha, adzichepetse, no matter it is, akapepese kwa Mulungu ngakhalenso kwa mwanayo. Sadanchitedi zabwino, ngakhale zifukwa zawo zinali zomveka, koma sibwino kuti tidzipempha kumasuka tili mmangawa ndi anthu. Malingana ndi Baibulo ku Mateyu chapter number 6, amati muzikonza kaye mangawa wanu, muzichotsa kaye chisotso cha m'diso mwanu, kenako muzikachotsa chinachi. Bizinesi iyambanso kuyenda bwino. Koma where is your first born? Nanga kwapena amene munampanga abandon nda? Ena atumukulira kumasuka, koma munasiya kulankhulana ndi abwenzi anu. Analakwadi, koma inuyo mwauze kuti pepani. Analakwa ndi iwowo, koma inuyo mwapepese kuti pepa mbale, ndimafuna tidzichezanso ngati kale. Ngati sitingacheze ngati kale, koma tidzipasana moni, osati ngati adani. Kadzichepetseni, mulolere kupusa, ikhala njira ina yokukankhirani ku deliverance. Uwu ndi umboni ndi kuyankha mafunso kwa mchemwali wathu amene Wapereka mayina a ana ake osachepera 6, koma pakati pa ndondomeko za ana akewo pali mwana mmodzi amene anasiyana naye ali nzaka 3. Pa zaka 20 pokakumana, mwanayi wapanga abandon kuti inu simayi yanga, munali kuti pa 14 years? Mpaka zaka 14 ndikukhala ndekha, 17 years ndikukhala ndekha. Ambuye akusamalireni, abale ndi alongo. Mudzikumbukira kuti munasemphana nawo bwanji. Mpaka lero tu inuyo okala imeneyo mukayiona yotsegula simmakagulapo. Muli mmangawa ndi nzanuyo, mulephera kukonza. Kutere kummanena kuti ah, ndapeza nima kulibe, ndapeza ufresh kulibe. Ayi, malo moti mukanangonena kuti ndapeza wokala ya mdani yotsegula, ndisimmagula, kwina kunkotseka. Samapange choncho. Tiye tibwerezese maubwenzi ndi maubale amene adatayika ngati Akhristu, chifukwa momwemo posunga udani timasunga nkhokwe ya ziwanda zambiri zimene zimatisausa nkumapitiriza kutisocheretsa chifukwa cha maudani, kukatika kwatokha chifukwa cha udani. Ine ndikuyikizeni mdzanja la Mulungu pamene azikukumbutsani. Ndibwereza funso ili: where is your firstborn? Pamene mukufuna kumasuka kumatemberero, where is your firstborn? Where is your firstborn?